voix du myosotis de H. Moreau. Sur ce livre où, versant les trésors de son âme, un poète attressé de trop vrai désespoir, laissez parfois tomber, madame, un rayon attendri de vos yeux beaux et noirs. Sympathique à des chants que vous saurez entendre, relisez-les, ces vers de tristesse embaumés. Marquez la page la plus tendre d'une feuille, des bruits des fleurs que vous aimez. Que le lilas d'avril, la blanche pâquerette, que le muguet d'un jour, symbole de candeur, indique la page discrète où la muse a caché sa plus suave odeur. Au charme de sa voix que votre cœur se livre, si son vers vous émeut, mouillez-le de vos pleurs. Sur les feuillets de ce doux livre, douce, laissez tomber vos larmes et vos fleurs. Des poètes éteints, invisibles colombes, l'âme n'habite point l'enclos noir si près. Leur lutte brisée, voilà leur tombe. C'est là qu'il faut porter nos fleurs et nos regrets. Vers cette jeune tombe au précoce feuillage, venez, âme charmante, âme hybride du beau, et du chanteur mort avant l'âge, visitez quelquefois l'harmonieux tombeau.